durante ne'e tinan 5 nia laran Sibitel mai iha ne'e ajuda povu ne'e. Ami-nia problema boot ida primeiru ne'e mak momentu ne'e bee. I ami-nia kanun rahun hotu. Tinan naruk Indonézia husik hela, ami-nia bee kanun kotu hotu dala ruma ami tutan ho au, tutan ho fafuluk. Imi hanoin, ami hanoin katak presiza proposta ruma para ema seluk ruma bele tulun. Husi momentu ne'e, Sibitel mai iha Adara, tanba momentu Adara hasoru, aldeia ne'e hasoru mai fahe sosiál ruma iha Adara, entaun sekretáriu jerál mai iha ne'ebá. Entaun ami husu katak se bele karik Cruz Vermelha bele haree took ami-nia bee. I responde kedas momentu ne'ebá, la to'o semana ida ka semana rua ekipa Sibitel mai servisu hamutuk ho ami. I hanesan ohin ha'u hatete ona katak Sibitel mai enkontru ho komunidade, ko'alia hamutuk kona-ba servisu. I Sibitel hatete momoos katak Sibitel la iha osan, só iha materiál. Momentu tanba ami presiza tebetebes bee, entaun kanun ne'e bele barak ka nusá, i ami servisu hamutuk komunidade, ami servisu to'o hotu. I ami-nia tanke sira Nakfera mós Sibitel hadi'a hotu. I to'o agora bee asesu ba komunidade hotu. Iha Makehe karik husi inur ba inur komunidade hetan hotu bee. Mezmu tau uma-kain lima lima ka neen neen bele hetan mós bee besik ona. I ami-nia kanun sira tun mai ne'e foun hotu. Momentu tesik ba Atekeru, Adara, ne'e mós kanun sira uluk lakon hotu. Iha fatin ne'ebé mak risku bele tohar nafatin, Sibitel troka tau polypipe. Ne'ebé to'o agora Arlo ida bee la iha, agora bee tama. Tanba ne'e maka Sibitel mai ajuda fó informasaun kona-ba sintina, komunidade ne'ebé mak fase liman ho bee, antes han uza bee, uza sabaun, ne'ebé komunidade balu komprende, antes bá hariis fatin, fila tenke uza sabaun, fase liman. Depois Sibitel mós hanorin ita-nia inan sira, aman sira, ita-nia oan sira, kona-ba karik nakdoko oinsá atu salva ita-nia ulun. Kona-ba dezastre karik tasi sai, ita halai ba iha ne'ebé, komunidade Sibitel mós fó informasaun. Sibitel ninia prezensa mai iha ne'e, bele dehan katak komunidade apoiu 100%. Ne'ebé kona-ba materiál saida de'it todan hanesan komunidade hamriik kontribui nafatin. Ne'ebé durante ne'e ami sente katak saida mak ami-nia preokupasaun ne'e, Sibitel mai ajuda buat balu ona. Lubuk ida. Ne'ebé Sibitel mós mai fó apoiu kona-ba agrikultura, oinsá komunidade hakiak modo, oinsá atu halo kantineiru, sira-ne'e Sibitel halo hotu. Relasiona ho implementasaun programa kona-ba redusaun risku baze komunidade, ne'ebé maka durante implementa kuaze iha tinan 5 nia laran, tinan 5, tinan 6, tinan 7 nia laran, ne'ebé mak durante ne'e ami implementa programa oioin, hanesan programa kona-ba bee moos, ko'alia kona-ba programa Meiu Moris, agrikultura, halo agrikultura, i nune'e mós ba programa saúde, no mós ba programa juventude nian. Ne'ebé mak durante ne'e ami implementa, hetan fundus no suporta husi ita-nia governu Timor-Leste através de SASCAS, i depois mós suporta, fundus mós mai husi Cruz Vermelha Australiana, Nova Zelándia, Koreia, no Británia. Ne'ebé mak sira fó fundus mai ami durante ne'e halo implementasaun programa. Benefísiu husi aldeia tolu, ho komunidade balu tan. Ami planu loloos ne'e kan ba iha aldeia lima, maibé tanba falta de orsamentu, entaun labele konsege ba iha aldeia rua. Ne'ebé ohin ne'e hamutuk mai iha atividade sira-ne'e, hamutuk ho reprezentante husi Vise-Primeiru-Ministru, inklui mós diretór SASCAS nian, para atu bele mai entrega hela bee moos, alende ne'e mós bele haree atividade ne'ebé besik liu, ne'ebé implementa iha komunidade. I mezmu tempu mós bele rona hanoin, opiniaun, rekomendasaun ruma husi komunidade para ba futuru ne'e, oinsá mak Cruz Vermelha kontinua halo nia servisu. Tantu karik maka la iha aldeia rua ne'e mós, ami sei kontinua atu implementa iha suku seluk. Tanba Ataúro sai hanesan munisípiu ne'ebé mak ami-nia komitmentu para kontinua. I la kleur tan mós, ami sei kontinua halo, ami sei estabelese ami-nia estrutura, no mós ami-nia edifísiu iha Ataúro. Tan ne'e mak ha'u hanoin dala ida tan hakarak agradese ba xefe aldeia sira ne'ebé maka iha ne'e durante nia implementasaun tomak, espera katak atividades ne'ebé ita halo iha ne'e bele benefísiu ba sira.